All right, everybody, my name is Collins Arawa. I'm playing the role of Rambo in Destiny Imatitikwa production. Abeg, I beg, use God take beg all of una. Make una come go subscribe. Make una go subscribe for Destiny Imatitikwa channels for YouTube. Make una watch. Make una see this movie. This movie, me, I dey inside. Wey dem dey beg since make I come act. I say I no go act. Dem come go write to my lawyer, come follow all the procedure. I come just enter this movie now. But only this movie, he give me, I manage collect 300,000, but he still dey beg say because na my chairman, that's why I say make I collect 300,000 for this movie. But I want make all of una go watch this movie, because if you watch this movie, this Destiny Imatitikwa movie, I dey inside. So many people dey inside. 3.6 dey inside. A lot of Agbogun, Ebony, Sylvester, so many people. Everybody dey inside this movie. Come and watch this movie. Come and watch this movie and see the effect of this movie and see the real people, the real movie. Make una see wetin dem dey show una, see wetin dem dey tell una, see wetin dem dey try explain to una, wey una no gree know. Una go come watch am now for this Destiny Imatitikwa production. My brother, my sister, this film, hey, Ivie o, Ivie o, Ivie. We no watch this film, you be bad person. If you watch this film, you no go tell your friend, your friend no come watch this film, you no be better friend. Because this film, if e come out, I go give one to my papa, I go give one to my mama, make dem see. But dem know say I no dey get chance normally, say I dey there o. But I just come say, man, I just see do one based on Okpamayahi. Abeg, make who hear, make e tell who no hear. Because this film, no be the one I dey see am before o. This Destiny Imatitikwa film, my people. Make una just subscribe Destiny Imatitikwa for YouTube.